Merasa kegagalan cinta takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh. Merah di pipi, bekas tampar tanganmu. Apa sih? Lu pikir ini antena signal? Wah, pas nih ajang kreativitas seni dan bakat. Wah, keren nih. Loh, ya ini. Lah ini aku latihan buat ini. Oh gitu? Iyo, iku namanya prom night. Aku lagi latihan tapi nggak mungkin sendiri toh. Mesti ada temennya toh. Oh, mau ikut drama? Iya. Pas banget, bukan yang Loh, bisa toh? Bisa lah. Yuk, wih. Kita acting ya. Oke. Action. Sekali aku merasa kegagalan cinta takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh. Lihatlah. Merah di pipi, bekas tampar tanganmu. Sudah, Mama. Mama. Mama jangan menangis, Mama. Oh, nggak boleh itu. Itu kejam. Nggak boleh, itu namanya menyakiti kaum hawa. Nah ini mesti tak laporin bu guru ini. Mesti tak laporin ini. Ay, aku tak laporin. Sisi, Sisi. Jadi apain sih Sisi? Enggak, tadi aku, aduh, Di Sisi itu lagi panggil-panggil biar masuk penjara. Bohong. Bentar. Irfan udah apa? Irfan! Tadi. Bu, tadi saya lihat Sisi nangis-nangis, Bu, sampai ngegerang. Iya. Ayo, ayo. Ya apa ya Susi? Sono, ayo. Aku bagus toh, nangisnya natural. Loh, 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 Glady sejalan sama perempuan tadi. Kamu lihat dia? Iya, sama siapa namanya tadi? Sinta kah? Sinta siapa? Tidak tahu, pokoknya cantik juga. Pantesan dasar playboy. Ruby, lu lihat pacar gua nggak? Tidak, saya tidak lihat. Ini lu. Duduk dulu. Daripada kau bingung-bingung, mending kita main tebak-tebakan saja. Ya? Nah, Bagaimana? Daripada gua nunggu lama-lama. Yaudah. Tapi ada taruhannya. Apa? Hah? Kalau kau kalah, kau pun cewek buat saya. Tapi kalau kau menang, aku dapat kau punya cewek. Bagaimana? Nah, ini bagus tuh. Ah iya. Benar, benar. Nah, kau jawab ya. Kuman-kuman apa yang ditakuti sama teman-temannya? Hah? Kuman dewasa. Oh, salah. Nah. Kuman kecil. Salah. Kau menyerah? Wah, apa ya? Kau menyerah? Nyerah ya, nyerah. Ah. Kuman yang ditakuti sama teman-temannya adalah kumandan upacara. Itu sudah. Orang itu. Gimana? Be, Wah lu, ngapain Be? lu ngomong kayak petasan ceplik lu. Be kenapa nih? Biasa, mau ngelamar kerjaan. Bener gak sih? Kepada Pak. Ngapain sih? Hah? Kagak ada kerjaan tiap hari. Tuh. Berisik aja bisanya. Ini kerja. Cok, nih ngajarin Kerjaan, Babe. kerjaan. Apaan lu laki macam apaan lu? Hah? Di rumah siapa apaan? Ngaturin makanan gue, yang ngurusin pesan juga gue, lu ngapain di situ. Ngotor-ngotorin gua, makanya lu cuci. Lalu kerjaannya apaan sih? Hah? Nyari kerjaan namanya laki. Ya ini gua lagi ngelamar kerjaan ya. Bentar, kenapa itu lagi apa? Gue lagi ngelamar kerjaan, gue juga bosen di rumah. Gue ngeliatin lu lagi nyuci piring, gue sebetulnya menangis ngeliat lu tuh cuci piring. Sabun sampai habis lu kunyah. Sok gue ngunyah sabun lu kata gue debus. Enggak, ntar dulu. Emang abang mau ngelamar kerja? Iya, mau gue juga tahu, gue juga tahu. Lu mesrane. Iya, dong. Mesrane. Itu gue lihat itu di situ di pabriknya Pak Handoko. Itu dia lagi ngebutuh karyawan. Coba gue ngelamar di situ. Mendingan gini, aku nggak usah banyak ngomong. Langsung tulis, langsung kirimin. Gitu, udah cepetan nulis. Ya udah. Bang, Ya. abang mesti baik-baik ya. Sekarang abang pegang. Iya. Pokoknya abang siap-siap nih, begini mesti rapi. Kalau namanya ngelamar kerja, kalau kotor, kalau dekil, kucel, ntar bosnya kagak percaya sama kita. Oh gitu ya? Lu doain biar sukses ya. Ya. Iya. Buruan dah. Neng, Sukses ya. sekarang nih ya ngasihnya ya. Ya udah, kalau begitu mah. Assalamualaikum. Ini saya mau ngelamar kerjaan. Data-datanya sih lengkap, udah ada di sini. Maksudnya bagaimana sih? Ya, mau ngelamar di sini. Kalau ke sini bukan ngelamar, namanya ngelamar mau ngapain di sini? Ah? Hah? Biar dapat gaji, biar dapat gaji. Nih, si Kandi, dia jaga aja kos gaji. Kagak gunanya ya diam di sini. Lu jadi laki gue kagak ada gunanya pergi. Iya, lah salah lagi gua. Tah, Pak Karsonona udah adanya. Pokoknya jangan minta makanan di sini. Pokoknya mau makanan, mau minuman semuanya tidak ada. Saya teh udah masaknya bukan buat kalian ya. Saya teh masaknya buat Pak Karsono. Jadi kalau kalian datang terus minta makan, ntar habis aja. Yang kerja saya masak terus, masak terus, masak. Iya. Ya, jangan minta. Hah? Potong lah. Itu didikan terbaik Iya. tahun.